non muslim memberi napa bernana aing mun kada aing di napa geni kalau Islam satu lepas kepi lepas aing dikasih tuh jadi perahu tapi beri rahmat si kedua saya paring di Allah bumi bumi penekak di bumi adik manusia tokang kebaya bumi ada makin kupak negara dan di bumi langit din Allah, bumi din Allah, umat din Allah. Nah, bumi pernikah untuk serah inti untuk hamba Allah. Nah, maka nah, laku selangkung saya, laku sepaling becik, laku seketerima di Allah subhanahu wa ta'ala untuk amal ibadah. Kalau laku situ, laku apa? Kalau laku tahan ini mencukup, menentang